mae o enw i Brawd Slame 55 a dyma ni efo gêm o'r enw Slime Rancher. Slime Rancher. Mae'r gêm am casglu slimes yma, i gyd chi gweld ar gwaelod, a bod yn enwog bach, sa'n gwybod, ond rhywbeth fel hwnna. Gêm newydd. Nawr mae'r gêm yma fel bydd yn dweud W, U, A, S a D i symud, spacebar i neidio a shift a U, shift a U neu unrhyw beth fel. Nawr mae dwi'n meddwl dwi eisiau ti. Dwi eisiau... A dwi eisiau seithio nhw mas fel hynna. Nawr dwi'n mynd i mynd mas a gweld be dwi eisiau cael. Felly bod channel fi fi'n chwarae... channel newydd, dwi'n mynd i chwarae gem fel hyn, a moron. Fi eisiau y moron yma. Cael ti, pan fi ddim yn siarad, ond cael ti, fi ddim eisiau seithi moron fi, fi eisiau seithi ti. A dwi'n, maen nhw wir yn anodd i cael. Dwi'n cael lot o pethau sy'n anodd i cael reit nawr. Dwi'n hapus. Dwi'n cael y pethau fi moyn. Nawr, dwi'n mynd draw fan hyn. Cael peth... mae'n mwy o moron. Dwi'n moron. Na, ddim ffordd yna. Ffordd. Ie. Dwi'n moron yma. Ie. Ti, mynd i ffwrdd. Ie. Nawr, channel fi, dwi'n mynd i chwarae gem fel hyn, a peth fel hwnna. So pan fi dwi'n peth fel hwnna. Achos fi eisiau ti. Dwi ti. Darama. Na ddim ti. Dwi di cael e. Nawr. Dwi ti. Ti. Dwi cael dwi'n cael peth gwahanol right nawr. Dwi'n mynd draw fan hyn. Be ydw i ddim eisiau am cathod? Dwi ddim eisiau nhw. Dwi eisiau ti. Na. Darama. Na, dwi ddim eisiau chi. Darama. Darama. Ti. Yeah. Dwi wedi cael e. Os na... Wow. Ma' hwnna'n anferthol. Mae ma'n gallu bwyta... rhai pethau. Ond mae ma'n gallu bwyta rhai pethau. Dwi nawr mynd i mynd nôl i fy ffarm.
Ie. Dwi'n meddwl dyle fi mynd nôl i fy ffarm achos dwi angen rhoi lot o pethau fyna. Nôl i'r ffarm. A ni. Dyn-dyn-dyn-dyn. Du. A nawr ni nôl yn ffarm. Mynd lan fan hyn. A na, dwi ddim eisiau mynd... Mae hwnna'n 200. Wow. Mae'n i 206 rhaid nawr. Ti'n gwybod be fi eisiau? Fi ddim eisiau lle arall i fy sleims aros. Fi eisiau gardd. Felly nawr, fi cael mwy o hwn. Fi cael mwy o... hwnna. Mae'n tyfu. So pryd mae hwn mynd i dod ar? Sa'n gwybod. Ond, nawr chi. Piw! Dwi angen hwnna. Beth yw? Dwi'n meddwl hwn sy'n rhoi arian i fi. Diolch am hwn. So fi chi fel mynd ar ongl arall. Yn gêm yma. Bydd fi chi gweld fy hun. A paid bod... Dwi'n cael hwnna. Bwyta. Ti moyn bwyd? Dyna ti. Ti moyn moron? Na, ti ddim moyn moron. Felly, mae'n mynd i cymryd hir. A... Mae'n llefydd yma, fi chi mynd mewn. Wir yn cool. Dwi chi cael llefydd. A lot mwy o slimes. Fi chi hefyd rhoed 4 o rhain mewn fyna. A dwi chi cael... Dwi chi cael 38. 38 o arian. Mae'r llefydd. A dwi'n meddwl mynd un ar y ochr arall. Ie. A mae'n y rhain. Fi'n dangos ti os fi'n mynd mewn. Ie. Dwi chi helpu fy hunan efo'r rhain. Ie. A dyna ni am nawr. Gobeithio bod chi wedi hoffi. Os chi wedi, gwasgwch y bwtwm hoffi a tanysgrifiwch. Hwyl am y tro!